Nyob zoo sawv daws, xav npaj di qha rau sawv daws na. Lub sij hawm no ces kuv yuav los tham txog ntawm kuv tus kheej thiab. Ntawm ib ntus no ob peb ib yam li tias tau li ib lub hlis los ob lub hlis ntawm no kuv tsis ua video los rau hauv kuv kênh YouTube los kuv tshooj YouTube na. Twb yeej vim yog kuv tus YouTube nws raug YouTube muab tua na. Nws tsis yog tias muab tua tuag kiag thiab tiam sis na YouTube muab tua tab kev tiag lawm tias lawv tsis pub nrhiav nyiaj lawm no ces lawv muab tua thiab. Lawv tseem tias yus ua txhaum li qhov yus muab lawv cov suab nkauj coj los dhos rau cov video na, ces txhaum ib qho ces yog qhov ntawd ho ib qho ces lawv muab tua li ntawd ces yus cov sij hawm 4000 xuab moos ntawd na ces nws poob tag nrho huv si tsis muaj li lawm. Ces ho npib rov qab npib ib qho li ntawd thiab ces ib yam tias nim no ces yog tias yuav kom rov qab tau no ces yuav tsum yog tias yus muaj nyiaj mus ntiav lawv cov YouTube kho lossis lawv cov keej keej ua YouTube kho lawm xwb, tsis li ntawd ces yus ua tsis tau lawm no na. Ces ntiav raws li cov 4000 sij hawm saib ces twb yog 1 triệu ntawd kuv twb noog tas ces yuav tsum yog 1 triệu ntawd. Ho yog tias qhov tseem ceeb tshaj ces yog qhov nội dung na, ib yam tias tshooj lawv cov no ces yuav kom yus mus kho thiab no ces kuv los kuj tsis paub kho thiab ces yus yuav tsum ntiav tib neeg los kho thiab xwb. Ces qhov kho ntawd ces tus nqi kuv twb noog ces lawv tias yog 2 triệu thiab. Ces tag nrho kho qhov ntawd, kho qhov nội dung ntawd thiab rub cov sij hawm kom los txaus ces mam rov qab tau mus npaj kev tiag no ces yuav tsum yog tias 3 triệu li nyiaj. Ces 3 triệu ntawd ces nyob rau ntawm peb Hmoob no lub neej no ces kuj yog ib qho tias tsis yooj yim khwv li thiab kuj yog ib qho kws ntau lawm thiab na. Ces kuv thiaj li tsis tshua muaj siab los thaij video rau peb sawv daws tau saib. Ces yeej vim yog tias npib luav li no lawm, yeej raug li no ces kuv thiaj tsis muaj siab los thaij rau peb saib thiab. Npib ib zaug li no ces cov sij hawm nws nce qeeb qeeb li. Yuav tsum tias yus ua video zoo tshaj plaws 100% xwb mas thiaj li muaj tib neeg caum. Hais tias yus ua tau tsis zoo ib yam li yus thaij ncig teb ncig chaw no ces tsis muaj neeg saib thiab. Cov sij hawm qis tsawg tsawg li na. Ib qho ntxiv ces yog tias yuav kom tau ceev thiab tau sai no ces yuav tsum yog tias yus muaj nyiaj ces yus mus ntiav tib neeg kho xwb, thiab ntiav tib neeg ua rub sij hawm thiab mus kho nội dung ntawd kom txhob tshooj luag tej li, es thiaj li tau xwb, tsis li ces yus kuj tsis pom qab ua lawm thiab. Ces yus tsuas nyob tos ua video rau hauv kom nws nto li 4000 sij hawm ntawd ces seb YouTube puas qhib nrhiav nyiaj. Yog tias yus ua kom nto li 4000 sij hawm nrhiav nyiaj ntawd no ces yus twb tsis paub mus kho nội dung thiab ces YouTube yeej tsis ua kev ntiaj rau yus thiab. YouTube mus kiểm tra tag ces yeej tsis ua kev ntiaj rau yus li thiab. Ces chim no ces kuj nyuaj kawg, kuv los kuj tsis paub tias yuav ua li cas, yuav mus kho li cas. Yog tias yus muaj nyiaj ces kuj yog ib qho yooj yim xwb, tab sis yus tsis muaj nyiaj ces ib qho kws nyuaj tshiab loj tshaj plaws li. Ces thov ib tsoom phooj ywg nej sawv daws ho pab txhawb nqa kuv thiab, ho pab kuv share mus cov video mus rau nej cov phooj ywg, ho pab saib thiab mus pab đăng ký, pab saib ntev ntev rau kuv kom lub sij hawm nto li 4000 xuab moos na, 4000 lub tiv tsoov na, 4000 zaj xias ko ces mam li txog qhov chaw lawv pub mus ua kev tiag thiab thiaj li yuav tau. Ces vam thiab cia siab tias ib tsoom phooj ywg nej txhua leej txhua tus nej yuav pab txhawb nqa thiab nej yuav pab mus saib nrog kuv thiab, mus pab caum nrog kuv kom nws nto li 4000 sij hawm ntawd. Ces ib sij hawm nim no ces kuv cov video hauv ces yeej tseem nyob thiab, tiam sis mas cov sij hawm ces nws poob tag huv tib si li lawm. Ces yog tias yus ua ces mam rov qab nce hauv paus mus xwb. Ces li ntawd ces vam thiab cia siab thiab thov ib tsoom phooj ywg nej sawv daws txhua leej txhua tus, ua li hais thov tas los thov dua ces ho pab mus txhawb nqa thiab mus pab share pab saib nrog kuv cov video, mus pab chia sẻ kuv cov video rau koj tus phooj tus ywg pab saib thiab, kom lub sij hawm nto li 4000 sij hawm ntawd na ces thiaj li yuav tau tso cai mus nrhiav nyiaj lossis yus thiaj li muaj lub siab lub dag lub zog mus ua no los mas. Ces ua li ntawd xwb ces cov lus kuv hais thiab txhua yam ces muaj npaum li no xwb, vam thiab cia siab tias ib tsoom me phooj me ywg nej yuav pab txhawb nqa thiab na, ces ua tsaug ntau ntau.